Chandra Sing Rongpi komatlo, Karbi Daily News kelang arat atum chini ma? Chandra Sing Rongpi lake inut Biswanath Karbi Live News Channel along a CEO amatlo. Ahok, Chandra Sing Rongpi amethang news channel along anchor inut arta 19 animsopi Hansepi aphan kedamtang Chiti niphai 7 arni news record ji apor ahut Chandra Sing Rongpi varsai cho-ensi kacholangremji aphan kabor-i padopon. Lapen bangso aphuthak madu aphan ta chethandetri kalite nangpran nang-endetji pusi Chandra Sing Rongpi kethet kehap padopon. Labangso aphuthak kesung kephodet animsopi pen nelitum Karbi Daily News aphan nangkapachinidun alamthe arju-iktha. Kardom, Karbi Daily News pen neli Thare Mono Singti. Nelitum Karbi Anglong pen kilometer 300 sose Biswanath alongri along nangkhomri, neli non Biswanath alongri Balichang Bhemajuli Sambosti Hanserong si do-iklo. Labangso nelitum nangkhomri nangkok ke Chiti niphai 7 arni Biswanath Karbi Live along a CEO Chandra Sing Rongpi alangli channel along anchor klemdun abangpi aphan alangli meklangno otlangno kachoklem lapen kursenem aputhak klardak pen kachiniji aphan nelitum Biswanath alongri nanghumri-iklo. Lasi non nelitum kesung kephovek a-osopi ahem klardak pen kachiniji aphan nelitum humri dam-ikpo. Neli non kesung kephovek a-osopi ahem nangle-iklo. Lasi neli kesung kephovek a-osopi api apo atum pen kosonsi labangso kesung kepholok ma labangso alam klardak pen kachiniji aphan arjupon-ikpo. Lasi lapu ke alangli kesung kephovek a-osopi asarbura-iklo. Lapen alangli abangke asarpi-iklo. Lapen halapu ke alangli pinulo pusi pu. Lasi neli klardak pen lamthe kelongponji aphan alanglitum pensi arjupon-ikpo. Tangte neli non kephovek a-osopi api apo pensi lamthe arjupon-ikpo. Tangte akhai, nangli hem a-osopi lapen Biswanath Karbi Live along a CEO Chandra Sing Rongpi, alanglitum angbong kachepho alam ke aputhak nangli hem a-osopi abang nanglitum aphan komantu lapen kosonsi nangchethan-iklo? Kechengsi alam ke lapu helo, je Chandra Sing Rongpi alang neli kasopo, je neli hem abangsi laso oso aphan nangkehang. Nangkehang mane netum along chana chingkilo. Lasi ani oso aphan hem dokok phlak lake, netum along nangtoidun, nangpacharlidun, netum la news lap lo jarlo lason alam thanponpo, pereponpo lapulo he. Anke lasi neli thakdunlang, je laso oso ke mane bihek pen ta bahera bikok. Mane lake Arleng alam ke pa-an thekthe chinine. Bang haladak le nangningjedun pulote lake bang ingnaidetpo. Laso alam ta ne pudunlang. Sitame alang ma ako nangputhoi aphan ke melo punu lake netum ke kacharlipon mane kethanponji le, kapereponji le pusi alang nangkipu. Lasi ke jongsi nangtum ningdin ningjonpon ra thanpon thek pulote nangnong jumesenpo ba netum nenong ta jumesenpo. Lake mepar alam lo pusi ne kipudu, lasi ke laso oso aphan kehangpon, kedun-iklo he. Dunsi ke mane chiklo jonni jonthom lason thak klem unbomlo, charli unbomlo. Ako alang ta ilong longni lason alam ningjedunsi, lason mobile along theta theklonglo. Theklong pen non lason laso kesung kepho inang ke, kene 7 September. 7 September arni, mane alang kachomatha kechokche ajoine, laso oso aphan mane kacholangrem, kacholangchem, lake ahem amat kaprek adim ta kali, ako laso arni apai ta abang ave ta ho, ako hala apiso ta abang ave, amu ta abang ave, anke klem raurap a-ik hala Raju Lipu ta hala aphan ta dukan toiju, Sprite kepenam dam toiju pu laso ahut. Anke laso ahut laso oso pen hala Chandra Rongpi banghini vet. Anke laso ahutsi Chandra Rongpi bangpi cheplang lama, a-oso aphan mane hala pachesikeji aphan apiri pachesile ahutsi mane arum dodunchok. Dodunchok mane lason a mane ne kaningje te mane upai si kave, sitame ningje nangkok padi. Lasi alang kacholangrem, laso arni ekdom kether kehap tang. Kamat ko rajat ahem arlo he. Anke a-oso abang nangchethan ahidetlo mane kather kaphere. Anke a-ik a-Raju ne anke nangkatjuilo laso oso anta kehang nangpo. Anke kether mane jongsi bahera jongsi chethandet, nangpi nangpon ma chethandet punte nangpran nang-endetji pusi kether kehap. Anke laso oso ta mane nangchethan ahidetlo keding neke. lapusi dojoisi amahang tingthipsi mane dojoi verlo he. Choche junji si matha-iklo. Anke lapu bom, anke aphi abang nini nisom dundedetlo. Dundedet pen arjurelo, kopi pusi nangdundedet mati. Andin kedunde pile pu. Anke apai abang aphan chethandetlo ti. O lason lason ni ikin aphan nangchomatha pusi. Anke laso pensi mane netum alam kelonglo he. Ansi anke netum la apai abang damlo he. Ahem damlo alang abang. Abang avedetlo. Abang avedetlo, alang abang ke konat ne damji laso ahut ke. Anke apai atum do, pen hala apiso ta do, aso ta do. Latum aphan chethan kang pu. Itum lason kachomatha kahingno aso ke chokche. Nangso chibujai tha, akaprek ta kali, jirje klema, lason se kechomatha pu. Anke lasi kether kang bor kono kabujai kanglo api apo aphan ta. Ansi anke chevangjuilo he. Vangjui pen alang abang anke ajo chevang, ajo chevang pen anke mane laso arni abang lapu hojo. Ladak theramdet pen mane alang abang pun Diphu anat damjuilo, konat ne mane katjuilo. Lapen vangvepin, vangvepinlo, aphi anke chevanglo, chevangsi anke 29 tarik arni, 29 September, anke la netum mane Balisang dam, alang aphan Balisang bikang ko alang bank achedam, anke ne bang Sarilik dam, anke bank achedam pen kachevang ahut adukan along thekloklo anke labang, mane theklok pen aning kithilo je mane laphan kangchek kanglo he. Ta areng ta piphophe, thang ta piphophe. Mothe lapu alam jekherlo he, hala ta bang kerapdun bang ta dolo he. Tam daklo lake hem ne chingki mo chephasla mo pusi. Anke laso arni mo chevangjuilo lake. Vangjuilo anke nephan ta phone nangkurilo je ladak ke lason lason mane nite pen hala Chandra Singh kachevong lo la, korpi bang phone nangkurilo. Anke o neke non man vang-ik ta ju neke ju. Bike ta hingno ako kapatiar si ju achaka ta plok jap ta ne pula. Anke ne bang ke bang der chomlo ansi anke ne ha ne itum aphan phone chikuri o lason lason la Chandra Singh nanglelo to latum chevong ta hong duntha pusi ne anke ne itum aphan ha Rongpi asor itum aphan phone nangkuri. Anke latum ta belek anat dokok mane hem ave. Anke lasi latum ta anke arni asam nanglelo. Ako ne ta nangchelelo. Ansi netum ako korte angbong chingvai si ako lapu ke chokchelo. Itum ahem dam prung ke hingno. Lake mo belek nangpivurlokpo pusi ako netum rong asar alongsi kachingkidam. Rong asar aphan chingkidamsi je rong asar nang-arjulo kopi alam kopi akam ma. O, alam akam ke lapu heklo je netum mane la neli sopi pen la Chandra Singh asapso la Chandra Singh abang kacholangrem cholangchem dokok. Lasi nelitum aphan ju mane itum Karbi amo pen. Nangtum ta sar dokok, lar dokok, Chinthong Ronghang dokok. Lasi Karbi amo pen nangbisar pitha nangkindar pitha pusi nelitum rong asar alongsi kechedam. Ansi rong asar along, rong asar si amethang si ako nangchibon do thik neli chedam pon hala abang neli khobor ongpo. Chethan dampo pulo he. Anke rong asar si kethan damlo pu neliphan ako nangchethan thulo. Anke adin pithiklo mane 1 tarik arni mane itum mane mei dori pusi he. Adin pithiklo anke 1 tarik arni mei pilo. Mei kipi arni alang abang ke anke laso arnu ave mat katjuilo. Katjui pen ke apiso ta joi deng pen chepondet pu. Chepondet pen ke alang ke vangvepinlo. Vangvepin pen angbong ke netum la 1 tarik arni jitu neke mei kedo along. Anke rong asar lo basar Chinthong Ronghang mane gutei so-arlo sopinso sop chetongpet pen hedi. Anke dak chingvai chingsai che mane along ke abang avedet ke bisar thekthedetlo. Bisar thekthe ajoksi anke ako rek pen ako itum chingvai thulo je kopulo neke klemji ke. Mane laso amei ke pichun nangkokpo. Lasi ako ante pu kalilo. Alangtum si ako je arrest an along ke mane 20 din abak ahomoi nangpitha netum chiripo pulo he. Anke laso case ke 20 din an ke aji dinglenpo. Lasi hopta angbong nangtum chevanoi laso oso pa. Lasi hopta angbong chevanoi anke itum bisar suna punor ako itum puthot ako itum sonthak chebisar nang pusi laso arni si laso alo ta lake likha likhi apor ta do hoyo. Anke la ingden jum neli kaporhi ko hoito komane kapachobai si puji. Alangtum lekha likhi apotlo. Ako mala Mohon ta bektigot amethang si likhi ta dolo. Sitame rek asui ta dolo lasi rek gutei la Chinthong Ronghang ba rong asar rong asar mala so kacheroi alam si netum abang ke ingtongkoklo laso arni abang ke. Lasi anke 7 tarik si inghong dinglo. Anke 7 tarik nanglele ko alangtum abang 3 tarik arni netum aphan mane thana FIR pi-endetlo. Anke police neli along vanglo he. Vangsi nangpulo je nangtum lason lason tote pu. Anke police abang vangsi nangthanlo je nangphan lason case nangpi komat pulote. Mane Mohon pu, Mohon Rongpi. Mohon Rongpi le kopi a-case lo. Hala Mohon Rongpi ke amuchot netum ke a-case ke Chandra Singh pensi ke pulote. Anke lasi to nangtum lake chingkino ta ne nangthan nangji alam si nangthan cholo pu. Anke netum ta ako hem isi korte angbong chingvai si lapu kalilo. Itum ke non ke mane Karbi ahomaj ba Karbi aron beng kachingvai ke akam chokchelo pusi netum ta ke 4 tarik arni abang netum ta latum aphan Ejar PM detlo mane. FIR pidam. FIR PM chudetlo. Nanglitum hala Phre-isi arni, Phre niphai isi arni kachingvai ahut halabangso arni nanglitum Chandra Sing Rongpi ahem asor aphan nanglitum lakh ingkoi nangpi nangji pu kether kehap pu alamthe alangli Chandra Sing Rongpi lamklar kachipi do labangso aphuthak nanglitum pi puji. Alang lake kapachobei alang. Jongsi netum kadabi pusonte ladak laso kalikha likhi alongsi netum chetok angji. Kalang. Jongsi netum jongsi kadabi do ponte ako ahal dak arong asar masi dolo. Arong asar aphan tame puthot nanglitum ako arjupon tame, setame laso arni ke netum lahai 1 taka 1 poisa ta dabi be. Athema kadabi koson normal la. Kadabi pulote netum ke neso kachejor plangdetpo. Netum man honman si virdetpo ka Karbi aron ateng pen ke. Lasi netum mang la 1 poisa ta dabi be laphan ke. Alang 20 lakh taka pu abang ke alang ke kapachorailo lake. Lasi labang ke kapachora, netum ke dabi be ladak kalikhi ta do, amethang ta do, kachikhi lake, hala apunu masi kalikhilo laso ko. Apunu. Ako jongsi bisa se ponte ladak komane nangpurhi pi tame, hunai tui tame, ladak ke 1 lakh kali 1 taka ta likhi ke. Mothe laso arni abang mane chevanpo, ko alangtum kachilikhi, laso arni le chingvai thona, bisar nang, ko kachilikhi alo chot lake. 20 lakh taka ke demand me netum. Ako neso kachejor arni 20 lakh taka ne kedori kali. Chandra Sing Rongpi lamklar kachipi along niphai throksi arni si labangso alamkli keklang pu, lapen te labangso alamkli kepho pen chiklo ejon aphi si klang rong pu. Labangso chiklo ejon angbong kopisi keklem kedet pusi alangli lamklar kachipi along ningje pon si labangso aphuthak nanglitum pi ningjeji. La, alang 7 tarik arni pen chiklo ejon si alam keklang lapu alam la di. Kalang, kalang. Laso chiklo ejon alam keklang ke lapu helo je alang abang ke hem dodedet ke. Hem karjui ke. Alam kapeklang ta netum mane Karbi aron pensi kachingvai ba kachingsai pusi laphan kanghon. Lasi la anadin ke bikok. Ke alang nangle husi ka mane laso arni si alang pen chetonglo asapso chetorpo sai, chibhong sai si alang abang ke laso arni pen ako kathujui ke. Ke katjui aphi si non ke laso kachingvai nang kebi nangkoklo laso alu kachile khali ki abang. Karbi aron pensi netum kachingvai chingsai pu alam si. Chinthong do, Ronghang do, rong asar do, rup asar do. Sabar kan nangne pu karne si netum ke mas hara rong asar aman ta kabosai dam ke netum ke. Alang abang ke pom elote rong asar aphan ta alam profil te rong asar aphan ta isi opoman lo lake. Alang api apolo rong asar rup asar ke. Sitame alang ke rong asar rup asar aman alam si kekroikre ta abang. Jongsi alang rong asar rup asar alam kroi pusonte alang hem chedokok nai, lason ni kachingvai arni si laso alam ke kejutdetji apotlo. Anke alang abang hem to de ka ajoine si laso alam anon keder ilo. Kalang. Niphai isi arni phre laso labangso arni ke mei along chetongtedet lo. Chetongtedet. Niphai phre niphai throksi arni si chingvai thuji pulo la niphai throksi arni ako lapuson kachingvai do thik ma. Avedetlo. Avedetlo, alangtum mane la, chingvai longledetlo ti. October 3 tarik arni abang. Hala ejar PM detlo netum ha. Kalang, kalang. Anke la masi nelitum abang pulo je lapu abang ke itum mane ako rong asar along chedam lang neli. Kopulo ma rong asar. Latum abang ke lasonsi netum aphan case nangpidetlo. Anke case kipi aphuthak ke itum rong chingvai ke non ke koson lonte. Itum ke chepamilai no dak ko ba. Chingvai no dak ko pu sa rong asar ta nangpuna. Lake lapulo nanglitum ke kamatha mesen sitame alang abang si case pi paphrang pu nanglitum ta case pidet pu alam si nang rong asar ta nangpudun. Hala Chandra Sing Rongpi ta arong asar ta nangpudun. Arong asar malo Chandra Sing Rongpi, arong asar malo. Chiti niphai ingkoi ra sirkep arni Chandra Sing Rongpi akulat along nanglitum dam pen alangliphan kangton kangthi mate lason alangliphan kether kehap dam pusi alangli lamklar kachipi along ningjepon. Lasi labangso aphuthak nanglitum pi ningjeji. Center kedam kedamlo, anke ladak center along adokan along theklonglo amat, anke ajo pen masi oso ta kachiru kacharnap, jongsi laso alam ining ajangje pen dokok masi dam kedam kether kehap ta mane lason he alam chithan dam kachingvai dam chot kangton kangthi ta ave. Nelitum poisa nangdabi pusi nangpu, poisa ta dabi longle nelitum. Poisa ta dabi longle, areng ta piso longle, hadak center asor atum do-o mati, nangchinidun mati. Lahai atumsi mane center ke chingvai nanglo, chithan nanglo pusi nangpu, anta nelitum lapen masi bang nangthakdun masi ke. Ante mo are kangsam chetong nang, chithan nang, lahai alam ke i vang-ikpo pu masi lapen masi vang-ik pinlo hem ta. Chingki ta chingki longle pin, chithan ta chithan longle pinlo. Halabangso arni Chandra Sing Rongpi nanglitum aphan kopi nangpudun-iklo? I hem le chithan amang ne vangpo pusi lapusi nangthakdun, chot he nangthakdun ke la-an pen nangthak an ke. Hem le chithan nang ra chingvai ra, hem ne vangpo pu masi lapen masi hem ta vangve. Meeting along pusitame nangchetong ande laso ta. Poisa nanghang, kadabi, kata nelitum kadabi ta longle, hang ta longle. Hang ta ani longle. Laso kahumri dam ahut Chandra Sing Rongpi nangphan pini nangkangchekdun, pini lason nangkipudun do ma? Nangchekdunlo ti, ladak center along ke, lason nanglepo bang la lang bang nangpudun he. Ning chihai hai lo ti center along, lason nangle, kai sita nelitum pu, nelitum kane pulo ta alangtum bang he, kelang alangtum bang si, nelitum he, bang lui lo ti, la-an pen ke ha hem le nelitum chingvai thu nang pusi ke hem si, kane thu nang. Aning nangchidunlo ti ke alangtum kan chimon cheng masi hem lat bang si lapen amat ke, theklongle pinlo tu. Api apo, pu kenangdunde, pu kenangdunde anta api apo pusi pu anta ne dun he la, ne te alo got he la, dak center along he. Api apo bang. Arleng ta ave la an, arleng ke-ong kisi kevang kisi alang ningje he, arlong he anta arleng o-ik ti. Itum banghini kedam ne, dak beng an damlo, ke theklonglo, ladak murkang si tukanglo ti. Piso hai si ani si kevang tangdet ta, thang alam ta ave thudet ma pulo ti. Solangdo Karbi aphan. Nelitum kesung kepho nang ke laso Chandra Sing Rongpi kachomatha kechokche nai, kehoi he nai, nesopi jo. Chethan dak aputhak anta, rek angno cheklang set si kachethanlo. Sitame alang ke kitin bor-i kejong bor-i pusi kachekrong. Sitame jongsi alang klem bor-i-e pusonte, alang son choklem kle pusonte laso sopi okorjang tangpi rek angno ke chethan thekthe. Ba chethan thelo. Api apho manang chethan chot thelo. Rek angno ta kachethan tangdetlo. Kopusi la choklem klevekpo. Lasi nelitum laso oso aphan ke, nyai kelong-i aphan ke, solangdo Karbi, mate hamphang isi, do-an asong ason tame, nelitum aphan kerapji aphan si neli nangtum aphan choningrilo, lasi, jo laso a Chandra Sing aphan ahokpet ke kangsai vek nangji, la kechokche kelele ke bang ke nangtum ingsai pon vek nangji, lasi, la Chandra Sing pen la nesopi, laso alam kelam phong bang ke, nangtum kotong kemene kolotong kahingno ne, ke nangchethan tangdaklo, sitame, laso akrungsai bang ke pamesen nangpo, je kechokche komat ke, la bang ke hasti ke pivek nangpo. Lasi neli do-an solangdo Karbi aphan ta choningrilo, nelitum ta dak do-an cherap chito pen ta, sitame nelitum ke pichun thekthedetlo, lasi solangdo Karbi aphan hamchong, hamphang si a-Karbi asong do-an atum aphan tame kachiningri pon thulo, je nangcherap nangchito dunji aphan, laso anyai kelongji aphan si neli nangchiningrilo. Nangliphan Chiti 15 arni pensi Biswanath Karbi Live along pen nangli kethekthe kechokche kelele pu ajoine pensi nangchor-ik plot pu si Chandra Sing Rongpi abang lamtar kachipi along ningje pon lapen halabangso nangkesor plot ahut nangliphan nangkesor plot alo mate expel alo nangpi pusi alangli lamtar kachipi along ningje pon lasi labangso aputhak nangli klardak pen nangpachiniji ma? Neliphan ke lahai Biswanath Karbi Live pen ke lahai alo kethang ta nangpi-ik. Neli 15 tarik pen adundedet alang. La 14 tarik an kedun ke alang mane lason them, lason na, lason nepra na ende di lahai pu alam athe alang ko alang kuri lason nangpaphere ajat pen nanghang vero la dun-iklo ti. 14 tarik an ke 15 tarik arni ke neli pai nepo aphan chethan aphrang pen kedundedetlo. Anke laso arni alang arni asam mane message ta nang mane arju ti mane pi post pini arni nangdundedet ma lahai. Anke komantu arni lo nangkarju ke message pen? La 15 tarik arni asam apor news banai apor lo. Anke Arleng along pen nephan lason chini than ningje thekthe mati. Lalo ne Hindi pensi message ta toksi toilo ti. Anke alang porhi ja pen malom sudo jot ke alang ulta ya aro nephan nangkarju thu mane hem nangchor pini nangpu ma lahai aja. Anke la ne ningphan call kurji pulo anke message sai ta ne ningphan toilo anke la message toidet pen alang alongsi mobile lo ne pini he, anke nang block cheklo ti. Lahai alo ke nephan nangpi along lapen ne-ik Raju hadak netum along kam nangklemdun. La ta nangdunver mati. Nangpi along sote latum tang chini pu mane. Nephan nangpi masi nangpi along lahai alo pen ke. Nangdun dari noi pu nangpupe bo? I nangpu ke. 7 tarik na laso arni ke. Nephan nangkom alang chethan ke hem sot do. La thengthe amat ave la nepi sar apai nepu bapro dam chai nangphan bapro pidam hidi. Lapen ne ningke alangtum rong dukan do se ladak si do anke la amu Mohon pu la ta ne-iklo he. Laphan ke beng akam pen palisang toijui. Anke la ne-ik Raju ta do vanglo ti. Anke laphan ke Sprite toi-ikjui mati ke papidam dam. Anke laso angbong ke mat do ta hem ave. Anke nephan ke footage ke-enpon. Ke ne dress ke kabong lo ti lason Karbi dress ke-en ai mati. Ke laso apot alangtum hem kimbom ke alangtum arum along ke lason isi arum nang ta lason inghap ave mati alangtum arum do lata. Lason kundi ave. Inghap me pame mati. Ke just ani chinghap lo dress che change lo ti la. Karbi pindeng e chingthang ho, chingthang-etlo tike la, nichu singsok hai hutlo tike. Alang lason arjuje pin pen jasemet si, arlo nanglo chokse. Aphi pen lason nang-orthiplo. Anke. Non la nesopi Kakrum aphan det kali, kedamtang ta aboi do-olo. Aboi do komane arloso aphan ta alang konane ha Bangalore ne konat along ne pondet ta dolang. Apoisa chopijap chiklo jonni jonthom do arloso aphan nangtoiju. Lata dolang. Anchot kalilang. Ako dolong uri ta ason thak konane tuition kethan dam puta hata ason thaklo, hadak ta areng ahu keso pensi lason kachomatha ame kelangno, ano kelangno ajoksi hadak ta areng ahu keso tuition kethan dam pen ta. Hadak pen ta nangphlungjui. Aphuthak ta ako dak Nahorni ME school along lason thaklo. Ladak ta hala masor nang pen chingki pu ne tuition nangthan lang ladak pusi. Hadak adim aklong kepek. Adim aklong pleklo ladak ta ason thak. Mane solo somar atum aphan kacholang rem kacholang chem alangtum masor atum chetheknon nong masi laso arni ta ladak aphan ta la mane pethan nong dalo lata hopta isi hini pethan masi ladak aphan ta latum aphan bahir pro lasi laso amonit jongsi kachomatha kemesen ahok do pusonte kopusi netum ta kekoi bor-ipo. Kedamtang ta batai do-olo. Lasi non abang ta akaprek ta kali netum jo hem isi amat jirche kekle ma, ne-ik asopo ma, la-an ta kachomatha ha. Lasi, mane Karbi Anglong arat noi ba dak Biswanath district netum angkang pusitame laso amonit kevang pulote chingrai dun plot se keme, athema methan ason lo lake. Angjir chichinine, aso chini chichinine, thangta chichinine pen amonit alam de kedok hektik chini pen ok langka aphi bikok lasi nanglitum ta laso alam karju pen nanglitum ta nangliso nangjir lapu pen plot dari lasi neli ke puthot ako kachiningri thulo, laso amonit aphan ke nangtum adim aklong kapekri. Nangtum jongsi nangliso kachipemeji ba nangsopi akai pemeji pulote non nesopi akai phalangno ta lalo. Ajasemet ke la jongsi kechoksen kemesen asonte nesopi non la ar kesung pukde nangji pulo. Alang nijor pusi netum ta melo choklo pusi netum ta ketoidun chok. Kosonte nelitum toidunde. Ako nelitum ke halaso aphrang kedamtang alam ta la-an chinidunde. Halaso jitu niki la, mane 1 tarik kachingvai arni. Laso arni si kisuman alam keklang apot. Lasi neli ta mane manghu haklo lake. Lasi chinide pone ba toidunlo. Toidun ta neli ke ning kechethe pen he hem isi angbong pusi toidunjui chok. Lasi lason aron langno amonit aphan ke nahok ta adim aklong pekpedet si keme. Pen ako nahok arong aje puno ba komane arong komane hem dorap hem pusitame theklok ta laso amonit aphan ke kedam ahem aphan tame pu nangji je laso amonit ke mane kemesen amonit kali je labang ke aron langno da athema aso angjir si chinine amonit pura nangtum majok abang pu abang pusitame chethan nangji labang ke. Laju singsok alang nang-arjuje pin pen room along vanglo si nephan aphi pen nangmuthe si ne chethok hai long. Lason kiss nangkuri hai long. Kehangji pulo lason adung arat aphan kehangji pulo dingko nangdipet. Charting mori si nangbaplot aphi ke. Ne pran nang-endiri hem chethan mi, majok aphan chethan mi lai, lason si nephan nangpudu. Ahok, Chandra Sing Rongpi, inut a-ot adur kehenopik abangphu binong. Alangphan non ke Biswanath Sankur arat atum tovar theklok pen anta kangthok kangthi lapen kahijim la-an pin. Atheke Chandra Sing Rongpi ahokpet a-ot adur kehenopik abangphu. Atheke amethang aso angjir apunu asopi aron mate kursinim angbong kachinine pen asonsi alangli kedamtang niphai throksi arni amethang ahem along kacholangremdetji aphan kabor-i padopon. Bangso kursinim angbong keklangrok alam ke aphuthak ko-an ahok ma lapen kopi koson ma pusi Karbi Daily News a-channel pen angton alam kachiniponji aphan kesung kephovek abangpi lapen api apo arong asor rong asar pen chenglok Biswanath District KLA, KSA, AAKSA, Rasinja So-arlo Asong Lokhimon Sangha atum pen Chandra Sing Rongpi inut Biswanath Karbi News Live a-CEO a-ot adur kopi koson ma pu nangpachinidun alamthe non angton pen langpon-ik tha. Donmarli non neli Biswanath alongri Balichang Samhansi arong kursenem aputhak Biswanath Karbi Live along a-CEO Chandra Sing Rongpi alangli kachoklem kechokche, alangli kamatha kechokche aputhak neli Balichang Samhansi arong arat aphan arjupon-ikpo. Lasi donmarli labangso Biswanath Karbi Live along a-CEO Chandra Sing Rongpi kursenem aputhak ko-an kechokche kelele labangso aputhak pachini-ikji ma? Neli kachini mote ke u henlo Biswanath dak homotet ke kechokche nai ke la Chandra Sing Rongpi lasi aphong phong ave avelo. La neli koros ke ba. San chong na ba. Lasi nanglitum nahok le Karbi Anglong pen tame CM, EM tame la ba. Phasi order le pinoi po pasi. Nanglitum aphan puthot nang achu choningri dun theklo. Lale bisar point lo nang. Kintu dak bisar sar eli ko ke bi bede sing me to. Tenge pirthe along laso uni pha kibi basic me lo. Council lege ningje theklo. Non labangso kursenem aputhak nanglitum kopine puji ma? Pu-ikpo, kahingno dak amonit hane kosonlo Biswanath angkang kebiji. Lapu-an adin ke nelitum monit mesen pu kachoman, kachoman non kopi ale dolang. Nelitum non ladak Siam Bosti arong, nelitum arong asar asopi setlo. Nelitum ko-an ne ahokpet a-osopi ning kachethedam, la-an thekdunlo, dunlo. Live Karbi Live along pu ning kachethedun ko-an ne a-osopi. Rong anta barbe, netum apisar ahem ta inutvet vangve, apai pen ne vangve te vangve lake. Sitame netum le vang pusitame kachingki kachethan ta katherak ko-an ne netum aphan ta. Netum aphan, a-ik aphan atum aneng aphan netum a-ik aneng setlo. A-ik aneng aphan ta katherak kedo laso osopi. Ko-an ne kemesen a-osopi aphan kaphangno dak le kosonsi netum laso amonit aphan kelang dingpo. Biswanath angkang laso amonit aphan theklongle pinangji lapen ke ahokpet akangsai do nai nanglitum. Karbi hamphang do-an aphan choningri dunlo nelitum rat aso, rat Karbi rat atum nelitum kachoningri dunlo, lasi nanglitum aphan ning kachethedam ke ahokpet kangsai do nai pusi ning kachethedamlo. Lason la amonit kachoklem ave ave, kachoklem kalangno dak amonit aphan ke karjulong ave avelo lasi. Lason amonit ke bi bede nai sitame nelitum do arong asar asopi pusitame ahokpet ke lason kachomatha do ave avelo puta nelitum arjulongle sitame non netum ladak laso osopi pholok aphisi nelitum dak rong asar rup asar chingvai arnisi monit atum nangkethanlo riti lasi ahokpet pen ke lason nangselo pusi karjulonglo lasi laso amonit aphan ke ahokpet kangsai kelong nangpo. Ave ave, ave ave si Chandra Sing Rongpi lason kachoklem pulo si kopilo laso kachoklem ke laso puthot ladak pen pachini tha. Aphrang Chandra Sing Rongpi kopipilo kachoklem tang lapuson than the. Hala bang apiso pon tuition kethan lata. Ai, Adivasi akorjang aphan tuition kethan lapen ke la aphan ta amek langno daklo lapen ke lasonlo karjulong. Dolo ave ave. Poisa ta cho-olo lasonlo. Monit atum kilu kilomdet lasi ahokpet kethek kerelo pu ning kachethedam pen amatsi monit aphan paborbat japlo la Biswanath angkang. Tik aphrang pen ta arjulong bomlo lake ave ave malo. Dak osopi 100 delo. Ne la kane le he ne te asopilo he. Lake ave ave malo abatai do-olo lahan abangke. Kane kangsai vek nangpo, ahok kangsai vek nangpo lahan abangke. Ajat sitame, phasi sitame, ajat sitame kakuri vek nangpo lake. Abatai do-olo lake. Kechokche thektik. Poisa nangkadabi pu ta nelitum aphan ta nangpu. Poisa ta dabi longle, pachobai lahai ke. Pachobai alam si lake ningjelok. Pachobai alam lam ningje theklo pu amatsi news along klangdun ningje theklo pu amatsi alang lam lar thek ra lo pachobai dun ra lo ningje dun ra lo. Ningje alam si ahokpet amatsi bang tu ke ahokpet bang te ning kane ta hai pu amatsi lahai alam ke lake pachoba. Ahokpet pen ke. Kechokche thektik laso amonit ke kelele thektik ha pen ta arjulong bomlo konane bang apiso ta pondet tangho ha poisa ta kechopi tangho Karbi Anglong achepatu dam batai batai do-olo laso abangke ave avelo. Lahan ke Karbi Anglong sita bibedet nangpo. Kol Biswanath pupelo lahan abangke ahokpet akangsai kelong vek nangpo. Lahan abangke. Non la Biswanath Karbi Live along a-CEO Chandra Sing Rongpi kursenem angbongsi otlangno kachoklem aputhak nanglitum Biswanath alongri Karbi Student Association ahin pen pi pu-ikji? Nelitum Biswanath District Karbi Student Association ahin pen pudam ingtung ke lapu henlo. Alangli mate mena aron jutang kacharkanlo lake. Lasi nelitum Biswanath District KSA Karbi Student Association ahin pen ke condemn ponlo alangli. Nahok le do pusitame alangliphan Biswanath district pen angtang kedo kaprek arong pusitame Dima Anglong pekpedet nangji. Lake alangli angjir aphansi cholangremdet lapen non puan ta kalilo, lasonthot alangli aphrang ta a-record do-iklo. A-record do ateng pen ta non puan ke mena Karbi khei aphansi alangli kachicho pulo. Lasi non nelitum Biswanath District Karbi Student Association ahin pen pudam ingtung ke alangli aphan ahokpet pen ingsai ponlongvek nangji. Lasi nelitum ahiring tangrak pen pini alangli pachini ponlo. Si pini nelitum Karbi Lo Charli Asong, Karbi Anglong pen pusitame ladak Biswanath District alongri an nelitum Chandra Sing Rongpi alangli kechokche aputhak nelitum ahokpet kachiniji aphan pini vanglo. Pen vang pen chinilo je nelitum ladak alangli methang sai kechoklem kechibi pon alangli news channel a CEO hala Biswanath Karbi Live pulo alangli anchor kebi pon, hala alangli angjir aron ateng la Hansepi alangliphansi alangli cholangremdet lapusonsi mate cholangremdetlo pusi itum arjulonglo. Lasi alangli lapuson emethang kursenem hijan angbong pen alangli cholangrem aputhak nelitum KSA Karbi Anglong ahin pen sitame alangliphan nelitum sodak pen pinrem ponlo. Athema alangli chinilo je emethang Karbi akur hijan ke lake itum Karbi aron ke ave lapuson orlangno kachoklem puke labang ke ave pu chinilo si alangli lapuson ke itum je alangliphan abang ke itum ahokpet akangsai long nangpo lapen nelitum ahin pen sitame alangli ahokpet akangsai longle ting nelitum sitame alangliphan chesongverji. La-anchot ta kali je haladak Karbi Anglong along alangli kevang pusitame nelitum haladak KSA ahin pen lapen kaprek kaprek nelitum haladak alangliphan mesen pu ajoine si nelitum adim aklong sitame alangliphan peklo. Je lapu Biswanath pen Karbi Anglong relation mesen nangji pu ajoine nelitum haladak chingki chethan ajak sitame adim aklong sitame pekbomlo aphrang pen sitame. Non alangli je lapuson aphrang pen tame pu non pini vanglo, aphrang pen alangli a-record lapuson kaheno do pu arjulong. Si lapuson atum aphan abang itum a-society along pen abang si Karbi Anglong pen cheklok dak Biswanath longri pen cheklok itum alanglitum aphan ke mane Karbi hamphang along pen ke kebiji adim masi alangliphan kebi bi masi bibe daneng lapuson kechoklem atum aphan. Lasi alangliphan abang ke ladak pen tame arphlung phit nangpo, la-anchot ta kali Karbi Anglong along pusitame nelitum ahin pen sitame alangliphan halapu adim aklong pusitame nelitum pekponpelo lapen kevangji lang arni pusitame alangliphan kopi asong ma kedo halapu along kopisi kacherapdun tame nelitum halapu an pen sitame alangliphan abang pave ponlapo. Si nelitum ahin pen sitame pini KSA ahin pen alangliphan sodak pen pinrem ponlo. Donmarli nelitum kephovek animsopi api apo pen chethan chepaklar-et aphi non nelitum Biswanath alongri along Karbi Lammet Amei lapente Biswanath alongri along so-arlo asong Rasinja lapen Biswanath alongri along Karbi Cultural Society alanglitum pen nelitum chethan chimum pon-ikji. Hala Biswanath Karbi Live along a-CEO kursenem angbong otlangno kachoklem aputhak. Lasi neli non karjuponji labang ke Karbi Lammet Amei atum aphansi arjupon-ikpo. Akhai, nangli Karbi Lammet Amei along pen iklo ke dei. Kalang. Nangli men sanik jima. Aphrangsi neli Karbi Anglong heloving pen kevang news channel abangphu atum aphan kardom pajirlo. Neli Biswanath longri amei, meiphu, neli men ke Sri Mohiram Ronghang, kedo Selaikati arong. Kalang. Hala Biswanath Karbi Live along a-CEO alangli kursenem angbong otlangno kachoklem aphuthak pen nanglitum la Biswanath alongri along Karbi Lammet Amei pen chunbang aku pen sorpon-ik-etlo pusi chini labangso aphuthak nanglitum pi paklar-ikji. Ahoklo, kedamtang phre achiklo 10, phre achiklo 10/10, 2021 arni, nelitum Biswanath longri amei pen patiri pon dak Rek Amei, labangso along nangchetongdun Karbi Student Association, ako la KCS, latum ta do, lasi ladak pen nelitum cheparai pon alam ke lapulo alangliphan Biswanath longri do-an along pen kaprek kaprek atum ta social media noi Facebook noi nahok pen ta la Chandra Sing Rongpi aphan ot langno, kam langno choklem nanglitum pi apotsi kachari pon amei atum laphan ladak mei along pen plungpledet ma, pi apotsi bi ponver ma pu nangpulo, lasi nelitum mei phatlo, laso amei along pen, la Rek Amei along, mei atum mane kangsir pen, laphan pulo, a-ot langno monit ke Lammet Amei aphan nongno kevan, laso nongno kevan apot, lasi laphan dak pen bibet nangji pusi, itum kado pen chingripet pen, chekroisi, la alangliphan, laso la 10/10/2021 arni alangliphan la kongchunbang arpu pen alangliphan pasung det. Tangte labangso chunbang arpu adim anu kaprek aphan pekpon thek lo mana? Kalang. Laso adim alangliphan rap chunbang aphansi ako Romesh Chandra Kro aphansi alangliphan upgradation kori del. Alangliphansi puthot kongchunbang arpu pekpon. Lapuson out kelangno abangphu aphan Biswanath alongri Karbi Lammet Amei atiri along mo kevangjilang arni dimplong pekpon iklang ma? Nelitum na dak kachiperoi pen along ke alangliphan akai arjon pen ta dak bipon pelo, lapen ke do-an asong atum aphan ta, Biswanath alongri along ke do-an aphan ke la aphan pekpon dari pusi nelitum na pen kachiningri ta pajir. 20 October arni alangli lamklar kachipi along nelitum aphan Lammet Amei atum aphan laso amei ke kachingvaipon ahok kali pu alangli kejongdam alam aputhak neli asapso nanglitum aphan thihek pen nangthanpo. Alangli kejongdam ke lapulo je halaso nelitum atiripi amei, atiripi amei Karbi Anglong along atiripi amei aphan nelitum prostap kachi-en aprostap. Halaso prostap mane kachiroipon, cheparaipon alam nelitum angbong, mane group do, la Lammet atum a-group, laso group along nelitum chok ma chokche ma pu kachepeklang, je chokche adim nangpekleng tha, haladak kapechonji aphan kali. Ako alangliphan le kapechonji pu ta kali. Lasi alangli nelitum aphan kejongdam ke lapulo je pet pen ta kalidet. Nelitum dak Lammet Amei pen isi kachingvaipon do. Jongsi alangsi aphrang pen klembom kongchunbang, lapusi alangli along pen nelitum seal muhor lapen ke pet ajat ta kelongji dolang. Nelitum hala ahate avelang. Lasi alang opobebohar mane kaprek akehingno ason la itum apet pen, itum a-seal pen alangli klemdet na, lasi ilitum abang non jong angko ke pini amei along apot ke ilitum pet lapen ke seal muhor bebohar helang, bebohar pon nangnelang pusi nelitum kachingvaipon kapedo, lapusi nelitum dak pavedetlo. Ako ison alangli pulo, laso amei ke neli thekdamde pusi pudam. Athema mei abang ke haladak nelitum kachepekeng alo along Phre pu adim Chiti pu toklo. Ansi alangli kejongdam ke lapulo, alangli pudam ke Phre nikep, mane 10 tarik arni pulo he. 10 tarik arni pulo, anke nelitum haladak klardak pen ketok do, 10/10/21 pu. 10/10/21 pu ketok do. 2021 pu ketok do, alangli ke hala abang ke pu amde si niphai kep arni pusi puchok. Lalo. Aru isi alam kejongdam dolang, alangli hala jitu ridak alam. Ridak ke nelitum anat pen ke nelitum chok chokche, nelitum group angbong, nelitum la member angbong, ma kachepechon je langtha chok ma chokche ma ilitum tiripi amei along laso alu kachikroi alu haladak kapeliji, lasi kelangji apotlo, anke ladak ke neli ke mathadamlo je dak ke neli ke ridak ketok nangji pu ke neli mathadamde. Athema Rosing Rongpi mala neli, mane laso alu kapajir ta kali, aru hadak nelitum aphan nanglitum langme non ta, Karbi Anglong atiripi amei along nelitum Facebook pen le-etlo, haladak nelitum aridak done ave, nelitum contact number done ave, hadak nanglitum lang pulote klardak. Tangte labangso ridak kave alo Chandra Sing Rongpi arideng kosonsi kele kroklo? Labangso alam aputhak abang ke nelitum ta chininelang, lasi nonsi todonto koribomlang. La group along pen komat pen nong kepechondet lone. Laso aputhak chininedet ajok nonsi nelitum mane ketarlip bomlang. Tangte ke hai, nanglitum la Lokhimon Songho pen la non ilitum Karbi ahamphang along ke kahiji memen nai la kursenem angbong otlang no henlo. Karbi la Biswanath Karbi Live along a CEO kachoklem asai. Lasi labangso asai along nanglitum ahokpet akangsai kelongji aphan, a-osopi, labangso along nanglitum ko-an ardi pidun-ikji? Ardi ke lake hongho alam ba dhorom alam pu kalilo. Kaprek atum seta pinangkok. kaprek kaprek akhei atum ta lasonlo. Ilitum Karbi angbong non lason kaita theklonglelang, lason kachoklem, otlangno kachoklem, nijor ba methang angjir aphan lason otlangno kachoklem ke lake durbhagyojonok pulo bang alam abangke, si laphan ne 1 nombor Chandra Sing Rongpi aphan labangke neli condemn pilo. Alangli kachoklem asapso kali, lake ilitum hako pen ilitum bang hala hako ilitum aphan phisar phusar, jitu customary law ilitum aphan ithikang. Kaprek kaprek adhorom non klang-ulo ba dolo. Laso angbong sita lason mane apak akurusar sita than thelang. Je do bi pen terang chen mi ba hala Timung pen Phangcho chen mi pu. Laso system ma avelang. Alangli inut Biswanath Karbi Live along CEO pana kethe arpu kachedeng pen alangsi bang aphan kaprek kaprek akahingno alang kejongji amonit alang kopusi laso abang kachoklem hai ma. Lasi alangliphan neli ekdom nini aklong pen alangphan mane condemn ekdom mane kipilo. Lasi alangli labang hingnopiklo. Ako alangli neli karjulong ateng lapen asabura alangsi ilitum mane alangli asabura kene Ram Hanse neli along ta vangsi nangchethanlo, bahut mane lason aning duk pen nangchethan, kachethan ke lapulo, alangli sopi nonpu ta rong anta mane lason arni kangsam ta damde ba lason inutvet nohok api ta damde. Alangphan nijor ba ayo methang mane angjirpi pu mane chibisasi. Dei, chibisasi alangli along mane kethekthe pen pini mane pacharli dunnang pusi alangliphan ketoi dundun. Kintu alangli la-an asahos ma. Nijor angjirpi aphan la-an mane oinai kakuri. Laso asopi aphan komatsi non a-life mane akapeme thekpo. Pan chethang phlup. Alangli pa-an isi aporial, isi asopi aphan borbat kakuri. Lapen ladak okol laso Hanse hem aphan le borbat kakuri kalilo. Gute solangdo a-Karbi atum aphan pan borbat kakurilo. Non itum customary law kopisi dolang. Penap jodi alangliphan iri phlot pulote, Karbi solangdo atum jodi iri phlot, dan onggothon pen jodi iri phlot pulote, penap ke alangliphan udahoron hisap enponpo lason kacheplangji abang tu. Penap ke Kuro pen Bey sita che-endetpo, penap ke Timung pen Phangcho sita che-endetpo, penap ke Rongpi pen Ronghang sita che-endetpo. Lasi ilitum laso kene arongpi aphan ilitum momo aphi ta jate laso kene ahikha mane ilitum pi pame kamiti. Non kali sita mo alangliphan mane rong pen bisar sita alangliphan mane ladak pen mane apodokhep en pame kamiti. Karon laso abang ke isi ajati aphan mane isi a-Karbi law, customary law kaphalangno abanglo. Lake isi akene aniti riti kaphalangno kang abanglo. Lasi neli Lokhimon Songho pen ta alangliphan ke condemn pilo, lapen rek bihit bebostha laphan enra non amat alangliphan bisar pame kanai. Kala, ke la Rongpi sangho abang la non otlangno kachoklem abangphu. Aphrang pen ta lapuson otlangno choklem-ik bom ma? Karjulong ateng ke lapu, asarpi sabura pen nangthan-iklo, lapen rek rat sita arjudunlong bom, neli abang ke direct mane lason hala rong pen sita ba lason alam kelonglele, amatsi laso ghotona ghotidet pen ke menang alam neli longdun. Nephan nangthan abang dodo, lasi menang an lason arjudunlong. Lasi lason kaprek kaprek konane tuition kethan along ta lason ghotona ta ho, konane rong ajan along ta lason ghotona ta ho, pen kachepatu kachepatu pen nijor nijor lason akene ta do ta ho, bang atum nangthan, amatsi neli long, mane bang pen karjudunlong alam chot. Lasi lason abang achoklem abang ke kopuson lo. Cheja cheja po ilitum keja atum jodi lason kaprek kaprek bihek thik a-osomar aphan kapaklangpon ba non a-ove atum aphan kapaklangpon pulote halaso a-ove atum abang ke itum along charlidundetpo. Lasi labang ke kahingno thektik mane kachoklem do pusi neli alangliphan puklok. Ante alangliphan nanglitum la Biswanath district alongri along chakpon helang ma chakponpe la Chandra Sing Rongpi otlangno kachoklem abangphu aphan chakponjilang ma chakponpelo? Non het jong kethan hala Lammet Amei, Karbi Lammet Amei atum ta kethan-iklo ke. Ladak ke chakpon nanglo pu. Laso along neli ta chedondunlo. Pa labang ke ilitum ta chijini nangpo. Laphan dim klong peklo te kosonpo ma. Mo aphi kosonpo ma mane lapen mane hingnodak ine meji ne lake ilitum ta chichinilo mati. Lasi laphan ke dimklong pekponpedet si melo. Ako dhorom seta lason thanglo. Mame laphan mane thekser le lake aphrang ta lason CEO kechotang, Karbi Live along CEO ta ho. Laphansi kanghon ponsi pilo na dhorom pon ta nangnelo. Non Christian noi, nelitum Lokhimon dhorom ta ponpilo. Lake 100%, lasi lason akhetro abangke apak adhorom noi, apak a-society atum ta pekpedet si melo. Jodi laso alam chinam vek pulote, ako chinampo, neli kamunthi dam ke, karon arloso inut akorjang amethang a-life alam dolang, lasi ekdom bhitorua gutei alam ke pusi nangliphan nangthan lappo. Nangthan lap thekthelo. Lasi halaso alam pen durbol lo kamatha dam alangli. Halaso akorjang durbol lo neli. Halaphan mane hala pen kachepongrai photji pu abang alangli amatha abang ke lake bhul. Karon homaj isi dolang, homaj thetang. Karbi homaj ta thetang. Lasi alangli lale kamatha dam bole kechokche abang lo. Kechokche abang lo, lasi alangli non amat ta media along seta, laso abang chisikar nanglang. Chisikar veksi chisikar nangji. Chisikar kelo pulote alangli labang ke chokchelo. Chisikar nangji. Chandra Singh Rongpi isi chisikar nangpo pu ya lo. Chisikar nang. Ne chokchedetlo pu. Oh, kopi dong chokche ma alang chisikar nangji. Kaprek kaprek honggothon aphan adukpi, Karbi aphan adukpi, aosopi atum aphan adukpi, aporial aphan adukpi chot ke chokche. Aporial atum ajo koson dong apangthang lone, anerlo koson dong kedam lone, chichinine. Aosopi non puta asaburang eseta na ateng pen lote, non puta rong ta dam haidetlo. Center kaghurai ke batdetlo. Chariali Bapu the kevang ke batdetlo. Ahem pen ha bahir kedam anta mane asapso mane akatherak dokoklo. Lasi la-an inut kene aporial aphan, inut asopi aphan borbat kakuri ba la-an akajunureng mane kachoklem abangke lake kechokchelo. Alangli YouTube ba YouTuber alangli Biswanath Live, kene alang CEO jitu haladak kene statement kachipi ningduk alam. Ningduk alam lapu helo. Inut asopi okorjang amethang life borbat kachikuri aphansi kopusi alangliphan kene 20,000 kang. 20 lakh. Oh, 20 lakhs kopusi kangpo. 20 lakhs inut asopi amethang okorjang alai bai ma. Chejordet pensi 20 lakhs. He? 20 lakhs haladak pi approve si dolanglo. Inut ugroponthi ma laso kakrung Hansepi ugroponthi kalidetlo la. Alangphan mane la-an 20 lakhs nangpipe te nangphan lason abodnam nangkuri dei pu. He? Nischoi kechoklem klete inut amonit aphan arbok thekthe. Nangli hala Chandra Singh seta, kene, i laso angjirpi pen nangli 20 lakhs kehangji aphan mane aphan arbok ramtha nangkroi do. Kroi ma, Chandra Singh angjirpi jodi komat aphan 20 lakhs nangpipe te ne lason nephan rape kakuri ta ho pu, kene pidam thekji ma. Kali ma kalang. Khud alang kachoklem vek karne si alang mane laso aduk dokok karne la meeting along kehang ta alang kekarjuilo ke. Choi kaveder laso meeting ahut. Neli ke dodun ta dodun, arju ta arjudunlo la meeting. Kintu karjudunlo amote. Meeting along ta avi tang alangli. Choi kekarjui. Alang nischoi ladak aduk kedo karne si alang kekat. Nole inut amonit aduk ave te kopusi kekatpo la. Kali ma kalang. Laphan mane kapevangji akarne kepilone mane upai ke rek atum ke ningjepo. Lata halaso ahut ha achar pen si ningje. Ladak cheroi ta cheroi de 20 lakhs nangpilote laso case pijudet to puta likhi ke laso mane 20 lakhs nangpilote laso mane netum baidetpo. Mane halaso arlosopo aphan ta apak ta kinine. Lahai alam ke ave. Hala mane kevang ve-ong. Apo atum ta aphrang kachingvai. Apo apai atum ta pejo pejo pen menang hanglo ta mane. Arlo. Laso alam mane nangko choklem ma choklem klem ma pu nang mane kene pu. La kehanglo. Aduk do karne si kedamdetlo apo apai angno ta. Choi jande hala aphrang choklem kle kule, kene adaphrang daphrang ba hala kene news kakuri ahut kangthum damre. He? Choi kangthum damre re hala ta. Ingthum bo thon kok ti. Aduk do karne si halaso arni ta ahem ta hala apo apai along ta chedamdedetlo. Meeting along ta dundetlo. Lasi alang re ha konane kachepatu pen karjui ke. Neli karjudun long mate ke. Karju isi angke hadak pensi live ekdom mane statement nangpire laku bisi kechok. Lake kechokche alam. Nisoi inut amonit aduk ave te nangliphan hajar ataka nangpi sita nangliphan nangparbok ni. Labang e kechokche nailo. Lasi alangli sita laso abang ke chisikar nai. Rek pen kethethe. Rek pen kethe apak ta ave. Montri MLA anta rek pensi kethe. Kali ma la. Alang ta rong aso amonit bo. Haladak meeting rong asar si nangkehangvek, kaprek kaprek ongkothon meta hala alangphan request lo ke vangtha chingvai si nangpu. Sosi laso arni kachetongdunde. He? Labangsi lasi ningduk. Alangli kachetongdunde. Nisoi aduk kedo karne si kachetongdunde pusi neli ke, neli ning asangtar pen kipu. Lasi neli lam ke la-an vet he. Sorry. Pu nang. Sorry, sorry. Alanglitum aphan neli apuso asong pen kardom pajirlo. Nelitum ke non Karbi Anglong songthom arlosomar asong pen already ladak Biswanath district along ta DC office along alo nangpeleklo. La non aphan justice kapelongji aphan la alanglitum Karbi Anglong arloso asong aphan ta neli Sonitpur district arloso asong pen ta alanglitum aphan ta choroiklo. Lapen nelitum lo, lapen asong arlosomar asong Rasinja, Salaikhati, lake Sengmi la arloso asong pen ta nelitum ta cherapdun-ikji. Lason non Chandra Singh la inut kadokave ta thekser reset ba lason channel along ta alangli amen ta do-ik-olo, nelitum mesen pusi kamatha. Bonsita alangli hengnopik ini inut Karbi asopi methang aso angjir aphan a-ot kalangno pen kachomathapon kahingno ajoine nelitum ta arloso asong pen ta lake nelitum ta langding un-e. Ako mo aphi jongsi, la jongsi, nelitum jongsi iridun buk pulote mo aphi ako non kachomatha non bihek osomar atum ta hoitu chomathadet tahai, lasi lake nelitum hala nelitum arloso asong pen ta nelitum justice kapelongji aphan nelitum ta bor-idun-ikji lapen la a-osopi lapen aporial atum ta lake justice long nangji. Lahenlo nelitum arloso asong pen nelitum kaningjeji alam. Sorry. Betul channel de. Aphrangsi pini nelitum Biswanath alongri along nelitum ilongri Karbi Anglong pen kevang Karbi news channel abangphu bangphi kadokave aphanta nelitum All Assam Karbi Student Association Salaikhati Regional Committee ahin pen aphrangsi kardom nangpajir-iklo. Lapen pini non hejong aphrang ladak Biswanath alongri Hamphang asong Karbi Lammet Amei pen chenglok, KCS lapen so-arlo Rasinja asong pen chenglok ladak abangphu bangphi atum kedamtang labangso alam aputhak mate Chandra Sing Rongpi kursenem otlangno akam kachoklem alamthe aputhak abangphu bangphi atum ta dak ningje ponlo. Lasi nelitum All Assam Karbi Student Association Salaikhati Regional Committee ahin penta nelitum kaningje dunji alamthe kerap henlo, alangliphan tongsekot pen hem kangsam along kebeng pen alangliphan ladak Biswanath alongri chot kali, pilongri Karbi Anglong anta alangliphan adim aklong pekpedet nangji pusi nelitum jasemet pen nelitum klardak pen ningje dunlo. Lasi lapen kephovek a-osopi Kakrung Hansepi aphan justice lake longvek nangpo. Lasi kadokave nelitum dak Biswanath alongri along Hamphang asong pen chenglok nelitum kachiningri kangtung Karbi Anglong Hamphang asong aphanta labangso a-justice nangkapelongdunvekji aphan nangcherap nangchetodunpo pusi nelitum ning chethe dolo. Lapu-ansi neli nangthe ton. Nanglitum la Biswanath alongri along, Biswanath Karbi Live pu along hala news channel keklem CEO Chandra Sing Rongpi Karbi akhei along kahiji memenei asai choklem-ikdet, Kursenem Otlangno choklem-ikdet. Labangso asai nanglitum Biswanath alongri along Phre niphai isi arni chingvai do-iklo pu. Lasi halabangso arni nanglitum kachingvai kacherai kopi-iklo? Nelitum la Karbi arat aphan pachini-ikji ma? Neli nanglitum aphan pachini ateng lapu-anlo. Ladak alangli nelimen imen chethan mati ko. Nelimen ke Satram Kro, Jongthung Kro Bongkroi, Rong, Rong Asar. Neli helo. Lapen laso akehingno aketer kahijim alang lapu-anlo. Lapu dak alangli Ram Hanse pu, Hanse arong la. Lamun ta Rong Asar monit. Kalang, kalang. Lalo neli along vanglo, bang throksi nerkep ne vanglo. Lasi kopi akam si kevang ma pusi ne arjulo. Kevang mane nanglong vang mane hala neli sopi aphan mane Chandra Singh mane lapuson arje ke bini lapuson opoman ba ijot lapuson marilo. Lasi cholangrem lapuson lo jo. Lalo anke lasi alangli pulo mane laso arni 29 tarik arni si latum kevang. 1 tarik arni nelitum bisar kedone. Nangli Rong Asar, nangli mekar aphan, nangli chethan amok. Lason alam lo jo. Lasi neli damlo. Anke hala neli logoria do Lindok Ronghang pu ponlo neli hala dak a Chandra Singh he. Laso aningve, kachingvai aningve. Lasi bisar amlo Chandra Singh abang do ma pu abang velang, so center pen. Te mama do, pulo apiso do, apai do, amu do. Lason alam lo. Lalo ne so alam than the ako si lason abang chokche pusi hala sorkari ngamra apiso do, lapen ako hala alokhai do kania pu amen la nangdun vang, la ilak chingvai rapet lo. Je laso alam ke, lapuson nang ho, Chandra Singh ke Ram Hanse asopi aphan, lapuson kopine cholangrem nang ho. Kosi la-an vera alam ke nangtum chipiklam amdane pusi ne pu tikang lo. Ta ko chipiklam jomdet te mesen po, 1 tarik arni ke meeting do nangtum nahok ta damdari lapuson alam lo jo. Lapen anke 1 tarik arni abang hadak bisar lo, latum penangso ta abang ri. So, komat atum abang lo abang ave ke? La Chandra Singh atum lo. Penangso abang. Meeting lo nangchetongledet le. Nangchetongledet lo. Kaphere kajui le he. Kopilo ne kajui le. Anke dak bisar thekthedet le jo. Lasi aputhak ako 7 tarik arni abang ako adet pithu iphak lo. 7 tarik arni abang le nangtum la ni throk arni abang ke chiri amoi 7 tarik arni abang ladak bisar nang lapuson alam lo jo. Hala niphai isi arni hala ahem asor nangchetongdun-ik. Nangchetongdun-ik la. Di, la Chandra Singh aphan nangchetongdun di. Le akorte muti atum. Akorte muti atum. Latum kedo. Kalang, okay. Kopilo pu kente akorte muti atum ke, Chandra Singh? Akorte muti atum akorte inut do hala Mohon pu do inut do. Akorte apai do Himipi. Ako avelo ladak nangchetongdun la. Kopilo ante la akorte atum ke pu ke laso alamthe aputhak? Akorte atum ke, avedet ke akorte la Mohon abang ke. Thangta pu thekthedetlo ti. Mane netum chirinpo. Lapuson lo jo. Laso arni chirinpo lapulo. Ke laso arni chirinpo pulo anke la 7 tarik nanglele ako mane atum case pidetlo. Case pidet anke dak Rong Asar abisar Chinthong Rong abisar ke avedetlo jo. Kalang. Ke case pidet upor ke ne kosi dak abisar thek. Kalang. Nanglitum tarik isi arni kachingvai ahut, halabangso arni hala Chandra Singh Rongpi Otlangno choklemvek abang, abang avedetlo. Avedetlo. Kalang, antan halabangso arni hala rat atum pen mate hala Hanse hem asor. La nanglitum labangso amei along alanglitum aphan kether kehap pen lakh 20 atangka nangpinangji pu labangso alam abang kacherai pon do. Kacherai pon do-ik ma? Ladak mane isi alam lapu. Ha, la, neli si mane mei hemphu atum ma. Kalang. Neli mei hemphu je soyong neli lapen nangchiriam thekthe papilong te lapen lakh 20 atangka nangpitu pu neli dak likhit to isom neli palsi longlo. Kalang. Ako neli demand longlo. Kalang. Seta hala phaltu atum mane nangningjedun hurdo, a lakh 20 ta do, lakh 30 ta do, mane do-olo monit ke hala ta. Ta netum la kacherai alam murbi kali. Atum kangvai kapechok nangji atum abang netum thang na chingvai ve je mane, 7 tarik arni abang kachetong nangji pu la chot di. Kalang. Mate la alangli lamkar kachipi do, Chandra Sing Rongpi abang. Alangliphan kether kehap lapuson do pusi pu lasi alangli abang hem pen angtan dam ikjui pusi pu lasi hala niphai isi arni chetong ik-edet pusi pu labangso alamthe ko-an ahok iklo, alangliphan kether kehap do ik ma mate la alam hancha iklo? Laphan mate laso aphrang alam kether kehap abang neli chetong di. Kalang. Lake neli abang ave. Kalang. Matong kethek along ne, ladak mane kenangsot mane hathi pu abostu do, laso akhai doji me, ladak neli ke ave. Ante hala kesung keboi kephodet Hanse hem a-osopi api apo atum abang pen la Chandra Sing api apo aphan ketheng pusi Chandra Sing Rongpi kachipu lasi laso aputhak ko-an ahok he? Chandra Sing Rongpi ke nangchetongde si ketheng thekpo. Kali kali, hala kesung keboi kephodet api apo atum si la Chandra Sing apai apo aphan lapuson kachebong pen lason areng hu chepapho pu. Labangso aputhak. Hala ke so-arlo atum hala pu nathu, mane achu kechebong aja ketheng nang, netum bisar ke bisar alo kedokok. Ta kedam pen ke ladak so-arlo atum lapuson kane, achu kechebong kachechok kachetheng ke sopinso dun hamra ari on dong la. Kachechok kachetheng lason achu chebong pu lapuson do ma? La ke ha so-arlo atum pinin thek ente netum, la bisar atum thek ente. Ante la Chandra Sing he aphrang pen lason otlangno choklem do ma? Nangtum bisar Nangtum bisar kindar dun longlo ma? Avela. Mane lake bisar lason otlangno kechoklem pu abostu ke dak rong asar along vangra, bisar doichen abang theklong la. Seta alam abang arjulong. Alam abang ke mane are are abang kopine otlangno kechoklem tong amuk tong abang arjulong. Tangte nanglitum non lapuson otlangno kachoklem, asai lason, sai langno kachoklem abangphu aphan nanglitum la Biswanath alongri mate nanglitum la Balichang ahavar Jongthung Kro arong along lapuson abangphu aphan chakpon iklang ma? Kolo la non otlangno choklem. Kalang, kalang, kalang. Chandra Sing aphan. Chandra Sing aphan. Seta ladak arki mane laphan kethe the alam de ma jo. Seta ladak achar achar karjulong mane aso angjir pen kache-en tong la muk tong ta muk pu abang arjulong de apotsi laso monit ke binoi bibe pu ta neli nangthan thekthe. Athe mane netum ladak rong asar mai doichen abalang laphan. Kalang. Mai doichen dora laphan adai areng ensetlo pulo tangte alangliphan ke bare bare abatai tin lapuson pu apo netum mane ladak mane boycott kori un. Seta non ang boycott kakori pu abang ke netum ke chini ande delo mane non angthek kelong ladak non laso Hanse hem pen alangli mane laso kachikho do. Tangte nanglitum niphai isi arni vaikang kangni ahut labangso alangli nangchetongdundedetlo. Labangso nangchetongdundedet pen, alangli ahokvek otlangno kachoklem pu tong nangli pu ma mate kopisi pu ikpo nangli? Neli ke otlangno kachoklemvek mane lason ke kitin ampu pulo he. Seta ladak asami phuriadi pu dokok. Dak bisar mane banghini amonit do kau. Asami abang ke mane karjulo phuriadi abang dokoklo. Te nanglitum aphan customary law aron pen arkanjet thana along case pidamdet nangli rong asar pen pilo ipu laso aputhak? Rong asar pen pilo kipu alang netum mane ladak ako belek ako chibisar po ipa ko. Nangtum ladak kopi apotsi sap karkana re ma, jutang karkana re ma, Chinthong Ronghang karkana re ma, kopisi upomana re ma, lahai netum chibisar po ipa ko. Nangli alang e Karbi kason akhai si pini mana Africa akhai son si la pini mana la Karbi customary law aron parjet. Kopi ha? Customary law mane gaonbura, rong asar pen kindar bisar laso aron karjet si thana case pidamdet. Thana case pidamdet. Athe ke lapulo ho. Latum kethek kere pen ajok he. Ladak mane ladak netum angdeng lapu ho. La Lut Uttor Parai a-Karbi ke ladak ke dak abisar kethenei ke netum ladak ke Chinthong Ronghang ke. Hadak nangtum ason Habe tong, Pinpo tong, Diri tong, Pator tong, bhai ke ave. Netum la Habe Pinpo ta ave. Chinthong Ronghang si Chinthong asar Ronghang asar la Chinthong Ronghang abisar chot. Netum chojun chomi le choitar Chinthong Ronghang cholo, chomangkan jutang le cheron de Chinthong Ronghang cholo, sreo seko le sugu ta Chinthong Ronghang cholo. Netum Chinthong Ronghang basi ke Chinthong. Ta Chinthong Ronghang abisar a-upor ke arkanjet ke isi netum ta la biju pen dak bisar pele dak. Tangte alangliphan komantu alomsi alangliphan labangso akangsai padopon thu-ikpo? Ya, customary, Karbi customary law. Alanglitum la, alanglitum dak alam kejut mati la.